kita sambung semula. Sebelum kita pergi ke Meta Ads ataupun Facebook marketing yang besar, saya akan bagi tahu dulu apa yang bakal kita pelajari lah, ataupun apa modul-modul yang saya susun, dan ini yang akan jadi saya punya flow, saya punya urutan yang saya akan ajar step by step, ajar ataupun sharing lah. Okay, so at least bila kamu sudah nampak overview ataupun gambaran keseluruhan, kamu boleh tahu sudah kamu di hujungnya kamu akan dapat apa. Okey. Okey, saya akan buka dulu sekejap. Saya buka skrin kecil, saya buka video, and then saya buat transition. Alright. Okey, kita sudah pergi skrin. Okey, ini saya punya slide. So apa yang kita akan belajar nanti, inilah dia punya inilah kita akan belajar nanti. Pertama sekali saya akan tekankan tentang asas dan fundamental. Asas fundamental samalah. Apa-apa pun yang penting dasar. Kefahaman dasar ataupun foundation ataupun dasar ni penting. Macam bangunan, bila bangunan tu kukuh, kekukuhan bangunan tu dia mengikut kepada dasar tu. Kalau dasar tu terpacak bagus, kena buat dengan bagus, bangunan tu akan kukuh. Dalam apa-apa disiplin ilmu pun macam tu. Kalau asas kuat, kita akan faham. Maksudnya macam mana pun kita bercelaru pada peringkat teknikal, nanti kita balik kepada asas. Jadi kita akan tekan balik tentang fundamental ni lah. Okey, dan seterusnya saya juga akan bagi tentang mindset lah. Mindset ni penting. Kenapa penting? Sebab ramai orang bila dia mula menggunakan Facebook marketing berbayar. Maksud bila saya cakap paid ads, maksudnya kita belanjakan duit untuk buat iklan di Facebook. Okey, jika kita buat paid ads, ramai orang bila dia spend tidak ada return. Spend RM30 sehari and then burn duit, dan tak tahu apa-apa terjadi. Jadi kalau kita ada salah mindset tentang ni, kita akan belum start lagi, belum jumpa lagi dia punya return, tiba-tiba kita akan stop. Sebab tu kita akan bincang tentang mindset ni. Okey, mindset beriklan. Okey, 3M framework ni adalah satu framework yang penting dalam asas marketing lah. Tidak kisah marketing digital, online, offline, apa-apa tools, 3M ni kita penting tahu supaya kita faham tools 3M ini kena bergabung jadi satu benda yang kuat supaya kita boleh dapat dapat menyampaikan message yang betul kepada kita punya audience nanti. Okey, ini penting ya. Ambil dulu kalau bahasa saya ni terlampau susah difahami, nanti kamu komen. So mungkin saya akan ulas lah. Okey. And then selepas kita pergi 3M framework ni, kita akan cerita tentang custom avatar. Kita mau kenal pelanggan kita. Sebab dalam digital ni, tools ataupun media sosial, teknologi yang ada dalam Facebook, TikTok, apa-apa semualah, dalam dia punya teknologi tu ataupun algoritma, kalau pernah dengar, ataupun dia punya programming di belakang dia tu, dia telah segmentkan orang-orang yang berkomuniti dalam dia punya platform. Tak apa. Okey, dia berkomuniti dalam platform dia. Bermaksud macam mana? Facebook ni ada yang tua, muda, ada yang lelaki, ada perempuan, ada tinggal keningau, ada tinggal datu, ada yang suka tentang konten nyanyi-nyanyi, ada yang suka konten tentang haiwan, ada suka konten tentang masak-masak. Kita masuk dalam Facebook secara percuma untuk berkomuniti, tapi di belakang dia sebenar ada benda-benda yang robot ataupun AI ni ataupun dia punya algoritma menyusun segmen kita. Okey, bila dia susun segmen serta, dari situlah kenapa kita kena faham customer avatar. Bila kita faham customer avatar, siapa pelanggan kita, so nanti kita akan susun marketing kita supaya Facebook cari orang yang betul kepada kita punya produk dan servis itulah. Okey, jangan bingung dulu. Jangan risau, ambil sejalah sebab ini mungkin istilah baru kan. Bahasa bundanya customer avatar adalah proses untuk kenal pelanggan kita. Okey, and then saya juga akan cerita tentang sharing tentang copywriting. Mungkin ada yang first time dengar, ada yang first time tahu. Okey, ini copywriting ni adalah kemahiran menulis di dalam Facebook lah, atau dalam beriklan kan. Bila kita buat postingan, kita gambar kita punya produk lah, jual air, kita gambar, kita akan letak teks di atas dia tu kan. So itu maksudnya copywriting. Dia sebenarnya ada teknik-teknik dan struktur yang membolehkan orang attract untuk baca dan terus mereka membeli.
Okay, so copywriting ni secara simple mudah, ingat sejak tentang ayat iklan. Okay, ayat iklan kita mudahkan lah. Saya risau, saya tahu mungkin di dalam ni ada yang istilah-istilah ni istilah yang pertama kali didengarkan. Jika adalah, kalau semua advance, okay, Alhamdulillah. So Ads Manager ni, selepas kita faham semua ni, barulah saya akan masuk di dalam Ads Manager. Ads Manager ni tempat kita mau buat setting-setting iklan dalam Facebook lah. Ini mungkin technical ni mungkin kita belajar hujung-hujung dulu, di hujung. Sebab kita mau cover yang ni dululah, yang asas-asas dulu, baru kita pergi di sini nanti. So bila saya cakap tentang Ads Manager, dia tentang button atau view. Maksudnya button atau view ni adalah tempat-tempat kita setting-setting. Macam ni lah, saya terus tunjuk lah. Setting-setting. Inilah setting-setting di dalam kita punya Ads Manager. Jangan bingung, tenang saja, ambil sejak lah. Maksudnya saya bila nampak tadi tu, saya akan belajar itu nanti. Okay, untuk semua konten-konten learning point ataupun hala tuju perjalanan konten-konten yang saya share ni, semua ni kena buat dengan yang kita panggil Facebook page. Okay, inilah. Jadi bila saya cakap dia tentang membuat Facebook page, kena ada Facebook page. Kalau kamu masih menjual menggunakan personal Facebook, so sebenarnya kamu sudah mula kena buat Facebook page. Okay, bila kamu mau buat Facebook page tu nanti kamu boleh buat sendiri. Tapi next video saya akan terangkan macam mana kita mau buat itu Facebook page lah secara dia bukan secara betul. Kita boleh go through one by one tu sebenarnya. Tapi kemungkinan ada orang yang tidak familiar dengan button, tidak familiar dengan di mana mau tekan. So untuk mereka golongan-golongan yang ini, saya akan buat satu video untuk kamu lah, supaya kamu boleh rujuk dan setting Facebook page kamu nanti. Di situlah nanti kita akan beriklan. Tapi jangan menjangkakan. Okay, sekejap saya kasih masuk dulu balik. Okay, saya off balik itu kamera kecil, saya masuk kamera besar. Okay, so kita balik sudah besar sudah. So saya mau kalian semua jangan menjangkakan benda ni saya akan buat secara cepat. Kita perlu take time. Sebab saya masih bekerja, saya ada bisnes kan. So bila saya free macam ni, saya akan buat konten by konten. Okay. Tapi kalau ada di kalangan kalian yang mungkin sudah faham benda ni dan mencari orang mau buat untuk dia, so you all boleh, kamu semua yang orang macam ni, usahawan yang macam ni, ada amount of money, boleh PM saya direct lah. Tapi instead, kalau semua mau belajar pelan-pelan, okay, saya akan share content by content. So kamu harap semua tu bersabarlah, satu-satu kita akan go through. Okay, jangan risau, kita belajar pelan-pelan lah. Benda ni kena saya pun belajar mau 3-4 tahun barulah dapat dia punya tune. Tidak akan terjadi kalian belajar dengan saya tiba-tiba terus dapat result. Maksud saya terus pandai terus, tidak. Dia adalah proses. Okay, dia ada proses. So itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa next video. Okay, thank you. Assalamualaikum.